Dyna man, dyma. Dyna dy fi. Dyna man. Rhaid ti'n neud sŵn fel oen. Dyna man. Mae fel wneud botol i babi, ydw e? Yn union rhyfedd. Ie. Union rhyfedd. O'n i wedi cael llaeth yma allan o dafod arall. O, Gen ocê. loads o laeth iddo. Loads o colostrum. Ie. So, signo hi allan efo'r pwmpech yma. O, reit. So mae'r tiff yn mynd mewn y fanna. Mae nhw'n neud na yn yr ysbyty. Yndi. I'r babi yn yr ysbyty. Yndi, yn union yr un principle. Rhaid, o'n i drio roed chydig o hwn i'r ŵyn na. Mae hwn yn job eich intricate, wan. Rhaid hwnna dros fanna, wan. Fewn drwy ochr y ceg. A fewn i'r stymog. O, mynd lawr fel na. Ia, O. fewn i'r stymog. A wedyn, hwnna fewn i fanna. Ni, codi o fel ni fel na. Yna'ch chi weld o'n mynd lawr yn slo bech. A fi un o'r hain yn digon i hwnna. I gadw fo fynd. Faint o amser mae'n gweithio? Fi fel lot mwy siarp wan mewn 10 munud. O, dwi e? Bydd. O, waw. Mae hwn yn job bwysig. Ie. So ydych chi gweld bol o lot mwy llawn yn barod. Ie, mae'n. Da iawn. So ni oed hwnna laf yna. Un bwy. Di fanna, drws esa. Sial o'n ei wan. Hynna ni, dod nôl i jecio'r hynna wan mewn rhyw 10 munud, 4 awr. Dwi'n gobeithio fy nhw'n iawn.